Асессиа аилатәара аартуа жәлар реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иҳәеит, изхәаԥшраны иҟоу азҵаарақәа инарҭбаан ишрылацәажәахьаз адепутатцәа алархәны апарламенттә хеилакқәа рҿы. Илышәом азҵаарақәа амшынҵа аганахь иҳадыргалахьоу алацәажәарақәа цоит акомитетқәа рҿы, хыхь иацы сара сҿы акомитет аиҳабацәагьы хаҭыԥуаагьы алаҵаны, са схаҭыԥуаа алархәны, иахьатәи абри ишәыдаҳгало амш азҵаара ҳааӡааит. Адепутатцәа раԥхьа иалацәажәеит Аԥсны Ахада, апрокурор хадас зкандидатура апарламент ашҟа инаишьҭыз Адгәыр Агрба изҵаара. Ари акандидатура ахеилак аилатәараҿы уи алахәылацәа реиҳараҩык ақәшаҳаҭхеит. По итогам обсуждения Комитет по государственно-правовой политике с учётом опыта и стажа работы с 2002 года, более 17 лет, положительной характеристики и итогов собеседования с кандидатом большинством голосов считает возможным рекомендовать кандидатуру Агрба Адгура Нугзаровича на рассмотрение заседания сессии Народного собрания Парламента Республики Абхазия для решения вопроса о назначении его на должность Генерального прокурора Республики Абхазия. Аԥсны апрокурор хада икандидатура иахцәажәоз адепутатцәа иҟарҵоз азеиӷьашьарақәа рхыԥхьаӡараҿы ашьауӷатә усқәа раарԥшра анаҩсгьы аекономикатә цәгьоурақәа раԥырҟәҟәаара азҵаарагь ыҟан. Анаҩс Адгәыр Агрба икандидатура маӡалатәи абжьыҭрахь анашьҭразы рыбжьы рҭиит адепутатцәа. Дара убасгьы Жәларбжьаратәи апарламентбжьаратәи аимадарақәеи ҳџьынџьуаа аҽрымадареи рзы аилак ахантәаҩыс Асҭамыр Лагәуа икандидатура маӡалатәи абжьыҭрахь анагара иақәшаҳаҭхеит. Арҭ аҩ-кандидатурак рзы абжьыҭара мҩаԥган. Уи иалҵшәаны Аԥсны апрокурор хадас Адгәыр Агрба иҟаҵара иақәшаҳаҭхеит 25-ҩык адепутатцәа, фҩык мап ицәыркит. Абасала, Аԥсны апрокурор хадас дҟаҵан Адгәыр Агрба. Асҭамыр Лагәуа апарламенттәи еилакы ахантәаҩыс иҟаҵара иақәшаҳаҭхеит 37-ҩык адепутатцәа, аӡәы мап икит. Адгәыр Агрба адепутатцәа рҿаԥхьа аҭоуба анышьҭеиҵа анаҩс иҳәеит, ирҭаз агәрагара ихы иархәаны имаҵзуратә уалԥшьақәа шынаигӡало. Хочу поблагодарить, уважаемый спикер, уважаемые депутаты, за оказанное доверие. Я готов приложить все усилия, весь тот опыт, который имеется у нас в прокуратуре, для того, чтобы улучшить качество работы и добиться положительных результатов. Также очень надеюсь на вашу поддержку. Мы готовы с вами сотрудничать, в первую очередь, как с законодательным органом. Иҭабуп идуӡӡан. Адгәыр Агрба иреиҳаӡоу аҵараиурҭа даналга инаркны арратә прокуратура аҟны аус иуан, Аԥсны апрокурор хада дихаҭыԥуаҩын, арратә прокурорс дыҟан. Адепутатцәа убасгьы ақәҵарақәа рыдыркылеит ашьауӷатә кодекси абылра аҽацәыхьчара ашәарҭадара азакәани аԥсахрақәа рылагаларазы. Адепутатцәа рыхәаԥшит егьырҭ азҵаарақәагьы. Даур Инаԥшьба, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.